mato whaftai te le tamal ni vai ngole. Pole aso I lo wanga le lei. Ma vai atu fo il whasoa le li ia lau whanau o langa suia. O le whamoe ale ia sui o mato o langa pe o lau o fionga. Ia pe teru a liua a o ina liua o e ona e whamalosi le ilo uso. Ia la ngona la vale mato loto whamawalalo mo mato whapeanu to ma. Fesoa soa me mato whasoa atu le lima le whasoa ane. Walau ia I le le mana o le nganga pa ia e taita ia ma whamautu I loto ma ai o fina ngalo. Tasi mai ele nei aso pa o whaititili o atu langa I peo ni whaalongoina o au le langi wala au I lau fio. Hallelujah. Ni o lau feta lainga e malu ai mea uma. Soani le ia I tangata whai ngā aluenga ma whanau ia o ongo. Taita I mai male manuia I la tau. So le ala le mana o lau toto whea lava le mea o iai lau ainga le ainga o le whātua tua I upenga ta whailangi. O I tiute ma whaiwa mga aluenga mapuane le neiwa ainga o le au uli. A wale li I ase whaasili ngā malosi. Hallelujah. Vai ainga ma vai tau mawhatanga lau whanau. Ia whamanuia e meise fo isa mātou whasoa. O wā, hallelujah. Tau saminga whaalea nganga o le nei aso. Ia meise le nei a uli. Fo ilvi inga ia te oe ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Fatalo watu suafa manu malo Yesu ke riso lo tato wali I ma lo tato ufaola le aingo le fatu atua. Ia a oanga I mai, hallelujah, praise God. A wala tato upolo kalame pi ona masani ai. Ia watu le wa. Hallelujah. Manuia, papa la titiana I fai titili le whalongo halu le atolo watali I matangi. Ilona tamau whalongo atu soli. Halu le akora kamalo o makang ia. Ia le ali. Ia e whaftai I le atua o bo mailo tau soifua lau le lei. Ia vi ia le atua ma wha mana ina le tala le lei le atua whatalo whatu foi. Hallelujah I le aingo le whatu atua. Tina ma tua whawhine. Ngata foi leo whale tua. Ngata foi leo o le malosi o le. Hallelujah penu o le malosi o le nu. Ia e. Ia le atua whatalo whatu ia te utod malosi o te le lopa la tau I tato peao. Ia la ko tato wa le ulua. Ia e paulia isole. E wa tau pati wa tufi tau whao. Hallelujah tina afa manu yanga whatalo whatu jema. Tatalo whatu I le tofili a Mansfield. Hallelujah. Ia whalo tane liu. Ia mole neiva enga o le tai alfa tai. O fionga sakta mai tai. Ia le li se le pa kalolo talofa. Malo le soifua. Ia. Atu. Hallelujah. Anga le leile atua. Ia seu mai fo ili sao. O le nuku leo. Mai Brisbane. I Australia. I penesa aukuso talofa fartua. Ia vi ia le li. Ata foi lea se le tu mama ina voltini le alfaltua le Susana feta lainga talo fa Susana lo tu fine fa pele hallelujah ia le li J Brown hallelujah talo fa le uso ia le li wa maili ia le ainga ia malo le soifua malo ngalue fatai aniva taftai atu show tinana mai atu lana polo kalame ia mo le fasoa fo ivi ia le ali. Hallelujah. Ia isele mana ia le fasoa ia le atua ia tato iai. Ana ngata no fa alo va ton fa tonu. Ia le li o atu vai fa tonu so. Ia le atua praise God. Ia le o ia ilunga o tato polo kalame. Hallelujah. O le whasoa o I tato ai mai nu e mamao le ala. Praise God. Aseli. Nei lo e au le anga lo tua fine eli o tamo le sistui. Tama mai puka.
Ale mo e fa bei. Pe fo ni ko fatoa au le lei atu. Ma tau le so stangata e alu ile atu ti ngana au le anga au le lei ya. Ai va ai fo tamale mai sale au le anga i. Ya la ko tama ya alu ile atu. E au le lei ya me umana se. Ya tamale batangi mai sai talomato ila usugale. Praise God, te yato la usungare. Al fatonu i aleli, i anga le leile atua le tatou ainga le nei, na enga ole. Ole aso i aleli. Ia o nai fisili afo ia e talitali e fo ia walo se polo kalame, ole afo i se ia uat malosi ale ele. Ia le atua. Ia o tatou sili mua le wanga i atu. O ai le tangata pito i matua al tuspa ia. E fia fo i ona tausanga e te mwhaina e whai maia i atea. Ia maua mai a tangata. Ia pe maua mai fo i le tausanga e prova i lautala. Ia ai maino e mamao le ala. O lula e fisili leo nei tae tangata pito i matua. Hallelujah, ile tuspa ia e fia fo i ona tausanga. Malo le soifua, ia malo fo i le loto te tele, malo ngā alue mo le atua malana. Aluea, Mackenzie talofa. Ia mangatau le mao Sofia. Ile taula. Ele mau Sofia la tobia io ma taulia o la qua maurfe la con maurfe o mena tau ele taula e ele mau Sofia o le fe ma fuele ele tai nga fe la qua o so le fe ia le wanga i mai tali mai le tene mai manukau city Metusela ia sauma ona tausanga e iva se la uono sumaleiva. Hallelujah. Praise God. Oi, sole. Au le leife o lolo le ile. Praise God. Ia le le iwa enga o le au oli. Te ainga le fato tua le tino keriso. Lau polo kalame ai mainu e mamao le ala. Ia vai ainga mawaita o maafutanga. Vai ei sau filinga. Kama o Metusela mai salimu. Oi, salimu. Aistua ngane lao tua sivi. Leo tali mai Brisbane. Kama o Metusela mai salimu. Talo fasara la salo. Ia leli ile angai mai. Ia lele orta malo sale. Aula o Metusela. Iva sela uonos furmale iva ona tausanga. Aleluia mai le angelu tau. Kaliano salatielu talofa roso le anga i mai ia whamanuia tu le atua. Praise God. I ia le li vai enga mawai tau mawhtanga o tato ieli tato polo kalame ia mapuane lea. Hallelujah. I lau askulimi le na ua tufa atu. Hallelujah. Praise God. O ai hallelujah e te toa i eima to e mafu mufa me sole me angisa o la iki ali o ko alo te fa sino mo il tato facile nei taiao che nesse lima aron fa ipu lua sumar fitu che nesse lima aron fa ipu lua sumar fitu ia na ua nofo mai ai ia tato. Hallelujah. Sa o tamaitai ile laula wina mai o le tato tusivi ia le atua sa o le lei maua le tali o le tato fesili. Praise God. Hallelujah. O le tangata pito i matua i le lalolangi. Hallelujah. O le tangata o Metusela. Foi mai la le tala ia Metusela iva se la uono se fulu ma le iva. Toe lua se toe tolu se fulu tasi a tausanga ako ale afea. Tato wa ai le mesa iai. Sa tu sa loto ile atua le lalolangi ma tu atu e fai pele loto o tangata. Po fea e mafau pe e mafau se mere leipe e mafau se mere. Oka ni tausanga.
Ia le ua o mai lo tātou taimi. Ia ua whaasolo atu le polo kalame ioe. Ia lulu afa longo tāle longo. Ai whamai a tōru sifurumon tupu tausanga, lua sifurumon tupu. Whatalo atu i le tama o Metusela, aleluia, Gray, mai to tonu o male poni taloba i le uso au auna. Aleluia, i ia le atua le nevaenga o le aso, sia wati, tala i leva, talofa lava. Ia leo tali mai tama mai male poni. Ia o Metusela le anko le angelu tau o le tangata ua leva ngaola. Ia ni. Sole. O te loa fo ie whape nani tau sanga. Hale, o le whape nani tau sanga o le a mua le angelu tau. Sole. Sa mai ei talua i nei le whato ape ama le lua vai aso ua umatu nei sa mai ei ma le angelu tau i New Zealand. O ve atua tau mana wanaba le angelu tau. Hai a alu la e mai ma ia le mawhatau mai se ma me ai oka sole. Ia tate le fia ai. Au wata ai a alota wa ai wha alo ale. Ioi. Whawa grei, talofa. Ia uatali le tātou fesili. O le toi ina o Metusela. E fia tangata na sao le lolo i o nai fesili wai to tele a tangata leo mai aele o talia se fesili. Ia se ala tua le fesili pe a po o tai tala fia ngai. E fia tangata na sao i le lolo. Melanie tani elu se walunga talofa lava. Praise God. Mi ia le li. Ale mai si o tātou ainga ia whaamanuia le atua. Praise God. Lau polo kalame ia o auli taitasi. Ai mainu. E mamao le ala. E ao lava na e tau mafa i sina maenga. Hallelujah. O le finangalo le atua. Ma le tātou tisez le watu whaatu mo lau bainga. Ainga ma lau baita. O le tisez la le walo atu. Ia e maua i sou malosi o alo sau. Tema. Valu. Susana. Valu. Talofa atu le ainga mai tutuila America Samoa tanu wasa family malu. Tangata mai male poni ia leo taliba se ele meale ala inga kupule vesi male o tango fo le si ta o le no o le si. Fai mai fo ile o se tala se ole esa oa e o mai lo tamba ilunga le senga sole. Faftai atu I le tina fola, aleluia, le polo kalame, o le olanga suia, aniva sau foi, whaaftai, te le lava mo le polo kalame, pi ia le atua ngal le atu, le atua, le utale mai le angelu tau, o e valu tangata, e penesa augusto le teine mai Brisbane, e to a valu na totoe, ia, haleluia, o se fsili le wabatu, ia tātou tilo whaatasi pele o se fsili lea mana ia i fo i whaala mai eli tātou ainga, hallelujah, vi ia lea li. E to fia na sao i le lolo, e to tele atakatari ia le i loari i fsili ali. Ia pe ua watu ona e to tele si o tātou ainga ia ngai mai, ia e le o tali mai ni a lātou fsili, ia. Le ua ngai mai e te whau to valu o tangata ngā mai malenu o sili. O isa tangata tulipua. O tamar tari fore vau a. Pese au kirikiti mai sili. Ia le atua o hangai mai le aingo le fatu atua. Hallelujah, praise God. Vata lo vatu tamo le lau mua le ua tau mai. Malo ngā lue, malo foi fai o le faiva ile ne yastutum faiva. Lau sunga le fai a onga malo mo polo kalame uma ana tongia le teine fai supo le wanga I mai fon tato fai supo o kasau supo hallelujah ile nei ya o uli watali le tato ofisili ana tongia e valu hallelujah praise God hallelujah le watau mai le tato ainga ia pe wa batu tato ofisili le ina ia fa sopo fa to siam fa sopo lia I tato
Ia mau Australia setengah ala tau foi atu apena tato por kalam fai ma batu nai tali pe wa le ko fai ngia onga asa fai a onga sa fo ia le fai tawai a ato e fan i hallelujah watal tato vesili e to avalu se fa mole Susana se aua te ta ua fuale au tuli pua aba aya oile o prongo ma ai oile au tuli wallaby ma ai oile tulingo lau kangaroo ai aua te ta ua fua se le pakalolo talofa hallelujah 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 praise God hallelujah Derek le au pepe talofa lava praise God vi ele nei vai nga ole o uli talofa ilo uso ia o amaile ainga vi ia le atua fa manu ia le atua no tiu favor mangalo e ngole sia tato ofisili hallelujah o ile malo o lona fatusa o le siliva po le ario hallelujah ile tupua na va ayaine pukanesa ma aine pukanesa o le ulu hallelujah ole auro ai ba aya nei lesi tu hallelujah lima fo mai ole ario hallelujah malona fata ole ario ba aya nei lesi ole apa me mea se ia o la ba wai la le malo le fai mai ole ario po ole siliva le fatusa te bisamu tu la moto talofa hallelujah praise God hallelujah hallelujah praise God ula vale ma va senga solo ile o uli ali ile le asomule muli ia io ai mai se ali tamali sole praise God hallelujah ia vi ia le tua hallelujah hallelujah le wa tali mai jema o me taima peresia o ai le malo ile tupua na iloa e Nepukadesa o le auro le ulu ona lima e lua ma le fata o le ario po o le afo ita o siliva a o lona a suru ngā titi a ngā iona hallelujah hallelujah praise God iona tai ia praise God vi ia leli ia le ufapea hallelujah ole ia tali mai ana tongia praise God me tai ma peresia ele leitene tama ovale ole le o te ua o ina i tini le ula vale ali hallelujah so wa atu anatongia persia hallelujah le tali mai ia le fa pe mai ia tamo le laumua hallelujah ole ata mo le fatusa na au kilani yeah e pe ole aulo ia logo ia fa pe ole aulo fo ia laumua lo vingo le auro le wale ta o mai ole lo vingo le fa pea hallelujah ia o tama ole matangi hallelujah pokama vi ia le atua ole ulu ole tama le usa wait ia au kilani ole usau il vaenga vi ia le atua praise God ia wa ngai male beef supo hallelujah me tai ma persia maya aniva matau aina manu talofa le tua fine vi ia le lii fa mai ole nu o sale aula oi sole ia fatusa iai ia fatusa iai ia le fata malima le ario ma le beef soup le wa ngai mai oso ai le nunu ia o tamana e fate ai le nunu ai ana le supo ai tu ule beef ia le ufa mai o tama e malosi lava
le ai ngao ia ava ai tau mo fai foi o le fai supo ave ese me ia e tupo ele ngao ta mai te le vai ngalu o ka veve le wolo mai le lamb soup ia ua tali le tatou fesili o le malo me taima peresia malo me taima peresia lona faatusa lea vi ia le lii o le ario i le taimi po le o le afo le sika o le ario ia po le siliva taimi lea na faa matala ia tanielu o le auro ia o le laumua a o le a le siliva ia e anga i mai au kilani ia whaatai mo le tali. Vi ia le li i whaatai wa tali le tātou fisili me tai ma peresia. Vi ia le li i o leisia tātou fisili. Whailo wolanga ia pei o le auro a ia manai o nei malo e lua. Ia vi ia le atua malo e lua ia me time peresia le ngua fatasi mai tama ia e fatau i lima le fatau i lima e fa pela la wa ai le tua le fa pe e pe ku fa pe le tupua ila ai le tua tupua pe fa pe fa ngolo lima ila wa fua u langa o leisi malo e tele ona aso o leisi malo iti o naso ni ia le atua pe on tato i loa o me tai ia na se taimi na nga ia tua ilana pule nga ona palasi atu loa le ia peresia o ka ngiaso ai mainu e mamao le ala o ai le ngoa tusipa ia o Iran o ai le ngoa tusipa ia o Iran o le auro manono i whaftai Iran le tawa ine le tawa oka. Hallelujah. Wa fai mona fili Israelu. Ta pena pomu wa Iran e fanai Israelu muliane wato e pale pomu ya Iran. Hallelujah. O aile ngoa o Iran ile tuspaia. O aile ngoa faale tuspaia o Iran. Hallelujah. Hallelujah. O aile ngo Iran ia le wata mai o Otara sole ele fape na le o langa o tama o Tanielu o kama le fo wina Tanielu ngaka o le bale o waloke mai fua o Tara fei ako ele ma fai au ko so ko fiue tau mo fai atu o te tau mo fai ia pisa le mea ia le ili nei ia uli ai maino lo ainga hallelujah se fai atu ana i se mai so tavai praise God viva hallelujah le watali mai hallelujah o tema o Peresia tia fau Babelonia tali mai ia o Peresia malona taitai o Kuresa ia ona se e mai ai lea wa tele le supole wa nga i mai fo i mana ia fili lama oe male totoa fili ile supo e matango fie mo lofu fonga tau mafa a o tato iai lunga o la tato fesili o ai le malo e fatusa iai Iran o le tau lea ele neiwai tau o Iran a o ai le teimi na a mata mai ai ile tusipa ia le watali mai i tema Peresia malona taitai o Kuresa hallelujah niva sau fo i le wa sau wail tali fo i o Peresia tia fau si osi o Babelonia to e luan tatou tali anga i mai ona tali leon tatou fesili praise God hallelujah Iran
ai Islamic foto for uma na whaeroa mai malo lea tolu sumal valu fa ipoe lima o tusia eskielu hallelujah le winga o le malo lea tama faa maling toto rumors of war Matthew 28:24-8 6 leo tele mai Susana Persia tale mai Anatomia Persia hallelujah lale ua maua lale ua whaatau ali le supokanga lua li ele taunga tate le sole ua ma ngaia ali ka ke sole ma ngaia ia o le supo le asole se i oka aku nga fax mai le o sta supo hallelujah le malo e le lei le malo e olai le malo lava o Yesu tatou te pepese ai ia o le pese le nao le auli i le malo hallelujah ia ua tali le tatou fesili o le ngole malo le o le malo Persia le ta mai o lona tai ku resa i le taimi le watu la i mai Persia i le taimi tu mo le lalo lang hallelujah e amal tolu se lalu fase lau tila mota usanga o lumana i le Mesia ai tu la i mai hallelujah praise God e le malo Persia uma atu pape o lima se lau tau sanga ai tu la i mai loa uma ia Papelonia uma metai onu wai e lua e faifatasi ala tau pulenga hallelujah o le ola le lei o le ola popoto ola mata ngofie mafau o tangata o ma le nei vai tau ua ese le mele ua fai mo lato o fili ke riso ni ia le ali hallelujah le malo Persia sa iai le anga le lei o le atua ala ua toe faasanga tau ia Israel sa o le lei malo na Persia le ingo ia Iran le taimi nei aisia wale fai tau tu spaia ua tatalo au mai alato mea mai a ele moselemi malato mea mai hallelujah ma whapea ni tangata whaifili tau a whaifili tangata tau hia ole alase mea wawa ye tau praise God hallelujah ai mai inu tapi itu itai no sa le tali o le tua e o na le tua ti sa fortuna ta uli ta alofa Hawaii i le li fa tai mo le mai fa tai foi mo ma fulai il so por kalame ai mai no me ma ola o ai le tana le itai no o sa oka te malanga ne mia saumalona fia saumalona la fasala vei mai tangata oka ia tele atai mi wa fele lei solo ia lo keti e mais foi na eu salia ia e malo oi le tangata lea praise God ele okay atu atato hallelujah ia mas pole ase me o hallelujah
ia le o te vai ia te whasaino mai ia o ia tato ia ana ua o te fo ni wai inga ia o le fo ua pisi fo nei aso ia o le o game ala o te vai atu haleluia whaftai le saino le ta umai o lo yel man malo saino le manu malo o te manu malo ona o e Yesu o te manu malo ona o e Yesu haleluia ya na pe ole e tango lo le si laulu o le si tango lo le si laulu fio anga o le si ya tete mai lo ua e fa'au matia leo ti male tu unga mau lesa o lo tonga oi le tangata fa'alave ma le tangata haleluia tau fai mai e poloka le lato o Neemia yati le pa o le mea e o fai ele se lato o le lato o Neemia yati le pa oka e vai le oso ane fai tala le anga DJ Tainano talofa tau te ulama vale loa fale tonu le laina o ai le tangata haleluia e lato Neemia e ati le pa ai lave ma ia Neemia o isole lea watali mai jema lea wa saul tali mai manukau o sane palata mea e o fuai ele se lato nuu o tangata nei no nofo I Samaria mataulia o I tonu ale ma fuai le upu elefe avea ia mea ayutaia ma Samaria ona o le watu fua o le waenga ia faa lave oka le faa lave ia le watolu tangata ia wanga I maitel o sane palata to via manga semu ia wanga I mai ia Susana Fitalainga sane palata mai Brisbane oi Otahuhu sole ka warka ia le ufai atu ia tamalo Brisbane san palata tu o lua le fale tonu wa ile afo ia le laina ia le va bebe ole tamalo Brisbane haleluia mai le angelu tau mego alati po alati ya talofa sarava ai sana palata matovia oka ia leli praise God le taula nu ai tau fuale nu olis to titi atongi at se pomu ilunga elisi e penesa au kuso san palata le wa sauma le maka le wa vai ke u faali vai ala ka unga le waru sauma le maka pe foringa mai e saufia ai le matalea foringa mai ele I nua se tile tai ao o mai male ao uli ele isa wati to la ya le pasi Sane palata matali il tato vesili fartaile ainga e penesa aukuso sane palata anatongia sane palata matovia mai sale aula ia male kenge le asole kenge ye ko lue esele fa mi misa la male pe isi angelu tau vi ele to tali il tato vesili ya le si va enga le ya te tato aua e te halu fua, aua e te ua fua, haleluia le mai ai oe le loata. E ai ase bela ala o mai e fua tangata, Samaria la tovia au alatu tangata, haleluia wa awina e le atua e ati le paolo nanu, te le pana e solo yo tato taftafa. O le mana onga fai oe matangata e ati e ale pana fa amanuia.
Ia va aila le kamale le manga ia ko va mai ai. Pese ti se ole ko pai koko. Wow, praise. Tali tato visili san palata. To via mangasemu. Tangata Samaria oso vale tele le mau tangata oso vale le nei vai tau. Tinga lo se me io fa pena lunga pena ta failangi. Ole oso vale ia wo fa pena na lunga la lo mafufonga o taita I ma fa pena tonu se o tato malo. Haleluya ole tele tato tatalo ia matuati nei le nganga fasala vei. Satani le aiso wava noi le malo Samoa. Uma na fatatia e tama. Haleluya le malomo lana whanau malona atunu. Vi ia suafo tama. Vi ia suafo le. Tu hapena. Vai leo so vale. Vai leo so vale. Whengai ui ai. Ke wai me koe li ang pe peselale. Talo whaia vila. Ua toe li mai foi. Na aveni usila ele sitima. Whapea ita ua pe. Viva le mafau lele ua toe foi mai male whanau. Io e tele mea sole manga ia foi le koko reisa lele ua oso mai. Ia fax mai. Ua tali le tato fesili o tama o sare palata ato via manga semu. Ia manatu ole ale aisesi e pei o tama ia. Haleluya. Ele io o Yesu whaarotanga i o lato uolanga. O aile ngole, ainga lea na whai le masina nei. Mai a Februari o mai i a mati. Haleluya. Na whai aile ainga lea. O aile ngole, ainga lea na whai e seta ina ua manu malo ma ua saoloto ma ua oli ma fia i utaia. Ale wale tali o tangata tatalo ili atu amatu ili atu alona langona. Na whaai ui whaamanu yanga. Haleluya. Se penesa. Ole ufatu o toi li mai. Li ia le li. Ia whaftai foi whaia ea mai le leo. Ia, ai mainu e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Ane talasolo brown. Talofa. Talofa. Praise God. Vi ia le li I. O le ale ngole ainga. O le saolo tonga ma le fia ma le ainga fia ua oti tangata fai mea le anga. Tatau fai e fai. Hallelujah. Yuta mo lato fili. Eva ile manuia la manuia I Kongo Persia. A lele waka ufa e fasioki ka ngaka lea tafe atua ile manuia. Yeremia mata upu eloso maleiva a alono fa ipu elima ono fitu lefe mai. Ia utou no nofo faintou taito o lua faintou waba a utou whanau. Ia fai utou ma manuia e tafe atua ile manuia I totonu o Papelonia me taima Persia vai. Tala nale atua ia Papelonia. Ta ia Yeremia tusi la tusi. Faini o tau fale. Faini o tau fatoanga. O loto manuia. E manuia aile nu o tau ia. Ava aisole. Hallelujah. Lale o tu leo mai lama. Leo mai lama. Leo tali mai jema o puro po purin. Hallelujah. Leo el tatu tali le wanga mai o aile ingole ainga lea. Fasu mleiva minute te aile I tuna, aleluia, e se funu malelua. Vai ainga ma vai tau maftanga lau polo kalame. Ai mainu, haleluia, se famalo se au se diset, se fale nganga. Haleluia, au e tau mafaile nei vaenga. Haleluia. Au moli atu ilo fale malou maota. Haleluia, malungo lau la au fa longo. Ha lau apio folinga. Hallelujah, le YouTube masosa mea, feilo keni, lo koni, ia talofa atu ia te o le uso po sa ole, fa leo ino lo usuafa ia e fa mali atu, iwa fasu mali valu minute, hallelujah I tutonu o Brisbane, hallelujah,
ia leli anga leile atua nei tai au fale tua lo anga mai haleluya male faifi au lo anga mai haleluya I totonu o Melbourne haleluya vi ia leli ua tali tato fisili ole ainga lea na taua ole ainga e taua o pulo po poren ina ua manu maloyu taia ua oti ha manu oti foi matauria tu e oti uma so sei tu ole la lolangi lai ai matauria la ta ape ape le na o peris ele na o totonu ole malo peris ta ape solo initia e o Ethiopia haleluya o lai ai kupito fea me o ele pulea ale malo peris na vai tau lai tofu mo le tangata yu tai lai ai wa maua ila to ule tala wa la to fia ole afasiotia fasioti tangata yu tai oka ke ia o fasioki a pei umale mele na fai el tangata le o pe ole mele o ye nei le atao o Iran na fau fua le pomu a Iran mo Israel muli ane lele woto e o maia i ai pomu na faula na la au e tau wai moretkai ta lofa o lale woto e tau mai lana la au lisa ta vita tonistino ta lofa atu ya te o to fine po oe fo il tina ta talo ile nei va enga ole au auli le polo kalame masani alau haleluya alau ainga ilunga le global kingdom haleluya vi ia le atua lau address I totonu o nei ofisa I totonu o New Zealand luas Station Road haleluya o Tahuhu ia ua tali le tatou fisili ole ainga le ta ole puren ole ainga e matu le ama le faile vai taimi nei na fai tonu o New Zealand ai vai fo iata le wanga mai io ainga fia io fai ile puren aya ai pa ile pomu ya Iran io lango le ata le oto au mai ya le ata na fai haleluya na fai peresia le oto o mai ya le oto ba ai ole fa manatu na a le tu fa fia ngai na le mena tupu ya ha manu ua tupu ya aito ya ayatola gomeni haleluya ya ayatola ia na po aile ngor te malo vi ia leli in fau fa leanga Israel lo wainga a clear picture of Israel and Persia hallelujah vi ia le tua tau mo fai fasioti le nu ole tua aya au avea ma awala eto e mai ai tau ilunga hallelujah o mea na ia tau mo fai Daisy lau fasa Yosefo talofa talofa falatua talofa ya tua fine ia vi ia le nei vaenga o le aso hallelujah praise God oile atunu e yaile lau mua o Roma o le lau mua pe o apia o le lau mua o Samoa a o Roma o aile atunu e ona le lau mua lea Via le nei vaenga o le aso faftai tatou faftai ma avele vi inga ile tua ono maualo tatou malosi maualo soifua maualo wola ia sanga vi ia le tua hallelujah God is good all the time hallelujah ia manuia lo waso tua fine ia manuia lo waso hallelujah le tinata talo ia vi ia le li praise God hallelujah anatongia tema leo tali mai Italia Roma o aile lau mua o aile atunu olona lau mua Roma to e fa mala maina e pe o tutuila America Samoa olona lau mua o le lau mua o tutuila America Samoa o pango ia leo tali mai Susana Vetalainga faletua ai leo Italia
Tolu mai tali o le tupalava o tinata talo, arise and shine. Hallelujah. Ele ngata ina tulai, ai mala malama me ye tina. Anatongia Italia, tolu tato tali. Hallelujah. Praise God. Tutusa le Italia tolu. Tu watu le fisili, na e mafofo wele oai le malo o lona laumua. Hallelujah. O Roma. Oi sole. Ia malo bala sa o le tawa to alu atu matupui vao. Ia masio tina to te o ile lotu a. Hallelujah. Alau kamba foi algi o simi o simi foi lotu anganeri. Hallelujah. Leo tali vai penesa ole tamaitai ole tina foi mai Brisbane o Italia. Io elanga o lau o nu o lai tu spaia elem faiana se esse stato un polo kalame o mea uma o lo o ile tu spaia o e faftai susana vi ele tua. Hallelujah. Meko alati talo fa. Pango lau mua o Amerika Samoa. Hallelujah. Song ponga telelelane. Hallelujah. Le o tala ba ele tene pango ele ai ele o pango o le moli o le ama o le lau mua le o Amerika Samoa. Moli o le ama mai lau li Amerika Samoa tuli matai uma tangata Amerika Samoa le moli o le ama e peloa ia ua. Hallelujah. Ia ua le alofa mai fo ita ba. Faftai mo le tali o le tatou fisili. Ia le ua maua le tali o le tatou fisili. O le laumua lea o Roma, oi o le laumua o Italia, o Roma, o le nuula iai Roma o Italia. Ia le li, hallelujah, praise God. Ia ma le tatou sili muli le la anga yatu, ai to tolu minute whaiwina le tatou polo kalame. Hallelujah, praise God. O ai le ingoa o ta sesa. Hallelujah, o ai le ingoa o le ai lea. Ua ta ua o sepania sai le tuspaia o ai le ingoa fa tuspaia o sepania Spain. Hallelujah. Lona taulanga Barcelona a o ai na ta wai iona po umavai o lo iai tuspaia. Hallelujah. O ai le ingoa o sepania. Hallelujah. Iona po umavai a o iai tuspaia. Ia mana ia foi tatou tu e tepa mana tua ai nei ngoa. O ingoa umo nu satala ia i muli mortala inga muli le a Paulo. Hallelujah. Na nga ia tuai Paulo i sepania. Fa solo ane ai Paulo. Hallelujah. Matu utito i kereta. Hallelujah. Ia leo fa mai tema na sola iai o ta sesa na sola ia iona sarava ai ta sesa oka. Hallelujah. Oh ia fa malulu atu ta fia o atu aro ta fefele langi. Ia o ta sesa le fa pe mai tema na sola ia iona le fa mai salava ai. Hallelujah. O ta sesa le fa fa pe mai ia Susana o ta sesa. Hallelujah. Anatongia ta sesa. Ai mainu tatou visili muli wanga ia tuai. Hallelujah. Praise God. Oi to tasi tatou visili. Le to e mawar tatou taimi le ilunga. Anatongia ta sesa. Talil tatou visili o le ngoal na yaso umavai. Ta sesa. Le ana sola ia istama o iona. Hallelujah. Ia vi ia le atua o lona ingoa iona po nei o Spain po sepania. Ia vai o mea uma sa iaile. Hallelujah. Le anga le leo le atua o neinu uma. Hallelujah. Praise God. Ola umo mia ina ia tato i loa nu ese. Hallelujah. Ia vai tafe a ngai mai asuria. Tolu vai tafe ia.
Eufirate hike teru naila. O feo vai tafe nei e tolu. O le vai tafe na a ngai mai Asuria. Naila hike teru Eufirate. Tolu leu abatu anatongia ta sesa Susana o ta sesa. Ia le na o le nu o le tali na leu umatu sa o le lei. Hallelujah. Elanga le tau fo itato tu spaia. Hallelujah. E o fo ile nei tala inga yatu nu uma I tulu inga o le laulangi o tatou o le tulu inga o le laulangi. Ai na faile tala Yesu I fea. Na faile tala Yesu I Israel. A o tu wai Yesu. Po mai e o se e tala ina le nei tala inga se ia o I tulu inga. Samoa is the tulu inga. It's the end part of the world. Hallelujah. Vi ia le ali I praise God. Tatou to e fisili. O feo vai tafe nei e tolu. E tafe mai Asuria. Vai tafe mua Eufirate. Vai tafe lua hike teru malisi vai tafe ole naila. Hallelujah. Leo tale mai tema Eufirate. Hallelujah. O feo nei vai tafe e tafe mai. Hallelujah. I Asuria. Tatou to e fisili. Leo tale mai anatongia hike teru. Tali mai Susana Eufirate, lua talia Efrate, tal sile tali, hallelujah, ia hike teru. Hallelujah, vi ele tuol nei vaenga ole au uli tema leo tali mai ia hike teru. Hallelujah, tolu tali ia hike teru. Hallelujah, le yel tali, lua tali ia hike teru, tasi tali ia Eufirate, mai tafe mai sili o Eufirate sole. Ele o se vai tafe na o le vai tafe isili o pisona o le vai tafe le auro sili le nga tali tato fisili o le vai tafe o hiketeru e tafe mai Asuria. Hallelujah. Vai tafe Eufirate e tafe mai take. Hallelujah. Asiaiti. Hallelujah. Asiaiti e tafe mai ai. Tafe mai ile tu South o Suria. Tafe mai ai kolosi mai Iraq. Iran. Tafe mai palasi mai ile tafa o Persia. E sole vai lelo ta umai pisona o lano sole. Famnu yele tuelo wainga. Hallelujah. Ya ile angalele o le atua. Eufirate hiketeru. Naila ole vai tafe o hiketeru ole vai tafe lea. Hallelujah. E tafe mai totonu o Asuria. Famnu yele tuelo wainga. Ya ile angalele ole atua chiuche mafaiva fai ole ne ya fiafi. Hallelujah. Ona o Yesu. Amene. Amene. Ma amene.